Manuel sürüş, manuel kalkış sistemine sahip ayağa kaldıran tekerlekli sandalye modelimiz, LifeStand engelli bireyleri dik konuma getirerek sağlıklı kan dolaşımı sağlayan bir modeldir. Ürünümüz, klasik bir tekerlekli sandalye gibi kullanıldığı gibi, aynı zamanda ayağa kaldırma cihazı işlevi de gören bir üründür. 10 parmak kalınlığındaki oturma minderi konforlu bir oturma imkanı tanır. Kullanıcının ayağa kalkma işlemi sırasında güvenliğini sağlamak adına cihazda dizleri destekleyen mandal sistemi bulunur. Diz destek aparatıyla önce dizler sabit hale getirilir. Sonrasında sandalyenin kolçakları kullanıcının koltuk altına getirilerek kullanıcının ayağa kalkma işlemi sırasında düşmesi önlenir. Ayağa kaldıran tekerlekli sandalyemizi üst gövde bölümünü kullanabilen engelli bireyler kullanabilir. Ayağa kalkma işlemi çok az bir kol gücü gerektirir. Bu anlamda tekerlekli sandalye kullanabilen bir kişinin kol gücü bu ürünümüzü de rahatlıkla kullanabilir.